Seakan-akan ada benda yang menekan badannya dari bergerak dan dia tidak dapat bangun dari posisi duduknya di tangga itu. Ada yang minta ini. Ada yang minta gendong. Ronta-ronta. Yo sabre, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi ada saya di sini Cak Lonjong Salam Lonjong. Here. Dan ada juga Miss Lonjong di sini. Nah, seperti yang di request kawan-kawan selama ini ya, karena malam Jumat sebaiknya jemput Miss Lonjong. Nah, karena seperti yang kita tahu kan akhir-akhir ini Miss Lonjong tidak terlalu sibuk ya. Jadi bolehlah kita ajak untuk mereaction bersama-sama video-video requestan dari kawan-kawan semua. Contohnya seperti ini guys, contohnya. Nah itu dia kawan-kawan yang sudah merequest video ya tentang malam Jumat. Dan video ini kita kutip dari top 5 Malaysia ya, yaitu 5 kisah seram di UiTM. Kalau tidak salah Miss Lonjong tahu kepanjangan dari UiTM ya. Itu adalah salah satu university yang ada di Malaysia. Apa itu waktu itu? Ya singkatannya University Teknologi Mara Malaysia. Nah, betul sekali. Dan betul memang ex saya ada banyak di situ. bercanda guys ya, bercanda. Dan sebelum kita bersama-sama mereaction video dari top 5 Malaysia ya, hanya sudah mengingatkan Ya, buat teman-teman sebelum menonton video ini jangan lupa sholat dulu ya. betul, jangan lupa sholat dulu. Soalnya kan nonton horor. Oh iya, nonton horor Jadi ya. sholat dulu aja. Sholat dulu ya. Oke, langsung saja kita mulai ya videonya seperti apa guys. Hai guys, sebelum kita melanjutkan video, ada commercial break yang akan mau lewat dulu. Hai guys, kita sekarang lagi happy banget nih karena bisa menginfokan produk terbaru dari Scarlett. Dengan memakai produk serum terbaru dari Scarlett ini guys, wajah kamu akan glowing dan lembab. Teksturnya sedikit thick, tapi pas di-apply sama sekali nggak lengket dan cepat meresap. Dan klaimnya produk ini bisa melindungi kulit dari paparan radikal bebas dan mengurangi hyperpigmentasi. Dan ini nih yang bikin excited. Jadi buat kalian yang penasaran mau cobain serum yang powerful ini, bisa langsung order hari ini ya. Asli ini serum kenapa aku bilang powerful, karena niacinamide ini nggak hanya buat mencerahkan tapi juga buat menjaga dan memperkuat skin barrier, sedangkan retinolnya membantu mencegah tanda-tanda penuaan dini. Apalagi zaman sekarang kita udah jarang banget yang namanya kontrol makanan, polusi, dan sinar UV nggak bisa kita hindari. Dan kalian pada tahu nggak sih kalau serum retinol ini ternyata memang super powerful karena efeknya bisa bikin kulit makin sehat, bisa memperbaiki struktur kulit dan tanda-tanda penuaan seperti kerutan atau garis-garis halus pun perlahan memudar karena serum ini. Tapi kalian tahu nggak sih fakta-fakta apa aja yang terdapat di powerful serum ini? Yuk kita bahas. Dan setelah aku gali lagi informasi kedua produknya, ternyata ada hal-hal yang wajib dilakukan dan tidak boleh dilakukan ketika menggunakan serum ini guys. Contohnya seperti yang pertama, retinol tidak bisa digunakan untuk ibu hamil dan ibu menyusui. Dan jangan gunakan retinol pada siang hari. Jika menggunakan retinol pada malam hari, pada siang hari jangan keluar ruangan tanpa menggunakan sunscreen ya. Wajib menggunakan sunscreen pada pagi hari. Jangan gunakan retinol berbarengan dengan acne serum karena mengandung salicylate acid. Niacinamide 5% bisa dikombinasikan dengan semua serum Scarlett, tapi jangan langsung dicampur ya, melainkan di layer. Nah, pertanyaan selanjutnya adalah apakah serum niacinamide dan retinol bisa digunakan barengan? Sebaiknya diberikan jeda pemakaian untuk menghindari iritasi. Bisa gunakan serum niacinamide terlebih dahulu agar kulit terhidrasi terlebih dahulu. Lalu beberapa waktu kemudian baru gunakan retinol. Untuk yang belum biasa pakai retinol, sebaiknya hanya pakai 3 kali seminggu ya guys. Lalu apakah bisa untuk ibu hamil? Secara umum aman sih, tapi lebih baik konsultasikan dulu dengan dokter kandungan. So langsung saja ya, buruan kalian langsung saja bisa kepoin produk ini di link deskripsi box di bawah video ini.
kampus UiTM ya. Setiap pusat pengajian, tidak kira swasta ataupun awam, pasti terdapat kisah seramnya tersendiri, lebih-lebih lagi jika tempat itu sudah lama atau berhampiran kawasan hutan. Namun pada video ini, Dekat admin hutan. akan menceritakan kisah-kisah seram yang sering menjadi buah mulut pelajar-pelajar di UiTM. Di sini terdapat 5 UiTM dengan kisah seram paling menakutkan. Jantung siap-siap ya. Jantung siap-siap. You are watching Top 5 Malaysia. Oke, kisah-kisah yang diceritakan ini dikumpulkan dari berbagai sumber dan admin telah memilih kisah yang sering diceritakan oleh pelajar ya. Oke. Oh iya betul. Jangan terlalu taksub ya dengan kisah-kisah ini, karena kesahihannya hanya mereka yang mengalami saja yang tahu. Anggaplah video ini sebagai hiburan semata-mata ya. Betul. Jadi anggaplah hiburan saja ya. Jangan terlalu serius. Tapi judulnya aja tuh udah serem banget. Oke. Nombor 5, UiTM Sabah. UiTM Sabah. Oke. UiTM Sabah, negeri di bawah Bayu, telah mula beroperasi dengan pengambilan kumpulan pelajar pertama pada tahun 1974, iaitu seramai 157 orang. Menurut cerita, tapak UiTM Sabah adalah kawasan perkampungan jin suatu ketika dahulu, dan pihak UiTM telah membuat perjanjian dengan jin di situ, di mana perlu mematuhi 3 syarat supaya UiTM dapat dibina. Dan dikatakan 2 daripada syarat itu telah dilanggar, menyebabkan semakin banyak peristiwa aneh berlaku di sini. Kisah Melati. Kisah Melati telah menghantui UiTM Sabah sejak tahun 1980-an lagi. Melati hanyalah seorang insan biasa yang dapat melanjutkan pelajaran di sini dan menjalani kehidupan normal sama seperti gadis lain. Sehinggalah dia jatuh cinta dengan salah seorang pelajar lelaki di kampus berkenaan. Setelah sekian waktu menjalinkan hubungan cinta, Melati akhirnya ditinggalkan kekasih. Perpisahan itu membuatkan dia tertekan dan kecewa, lalu nekat mengambil tindakan dengan membunuh diri pada ketika pelajar lain sibuk pulang ke kampung menghabiskan cuti semester. Menurut cerita, Melati menggantung dirinya sendiri dengan mengikat kain pada kipas siling di aras 2 blok cempaka. Versi lain pula mengatakan Melati memotong urat nadi di tangannya lalu bersembunyi di dalam almari supaya tidak diketahui oleh sesiapa sehinggalah tidak bernyawa lagi. Walau bagaimanapun, Melati telah meninggal dunia dan tragedi itu menghantui setiap pelajar di asrama tersebut. Sejak itu, pelbagai kisah timbul di mana ada pelajar yang mendakwa terdengar suara-suara perempuan menangis dan mengilai, histeria kerap berlaku dan selalunya perkataan Melati akan keluar dari mulut mangsa yang dirasuk. Ada gangguan lain seperti katil digegarkan ketika tidur seolah-olah ada yang melompat di atas Goyang-goyang katil. ya. Setiap tandas juga tidak diletakkan cermin kerana ada pelajar lelaki yang mendakwa pernah ternampak bayangan perempuan. Kisah urban legend Kak M ini sudah pun wujud sekitar 32 tahun yang lalu. Kini bangunan asrama lama tersebut dikosongkan dan strukturnya masih utuh meskipun terlihat usang kerana tidak berpenghuni. Selain itu, kisah Melati ini sangat terkenal sehingga dijadikan sebuah filem berjudul Bom Melati yang dihasilkan oleh David Teo dan telah ditayangkan pada tahun 2017. Oke. Ini filmnya ya. Aku dah lama sangat nak tahu pasal Melati ni. Aku nak tahu apa benda Melati ni. Wah. Sekarang korang tengok apa dah tadi. Wah. Apa benda yang kau merepek ni dah? Roh yang dah tak ada kau nak panggil buat apa? Ini ya.
Kayaknya seru kalau mungkin next time kita mereaction film dari ya. Don Melati itu. Kayaknya seru kayaknya ya. Oke. Jadi kesimpulannya Miss, apa yang bisa kita dapat dari kisah Melati itu tadi? Ya apa namanya, kalau memang kita masih muda kan wajar ya kalau Putus cinta gitu putus kan. cinta, tapi kan nggak boleh kita itu Apa? kayak mengambil Jalan pintas menyelesaikan ya. masalah. Jadi kayak kecewa, patah hati, terus bunuh diri tuh Ya, sebenarnya jangan ya. mm-mm. Mending kita itu mendekatkan diri aja sama Allah atau Ya. berdoa ya lebih. Betul. Jadi kegiatannya ini Banyak. dialihkan kepada sesuatu yang Religi ya? positif ya. Ikut Positif, religi. pengajian maybe Pengajian ya. atau Kan banyak kan kalau sekarang kan ekstrakurikuler. betul, kegiatan ekstrakurikuler seperti pemuda-pemuda pengajian gitulah ya, Pengajian atau apa, hadroh itu kan di kampus kan sekarang kan lagi Iya, tren sekarang kan. betul. Begitu. Kalau aku sendiri sih mungkin wajar ya, dulu aku sendiri masih muda pun ketika masa di college seperti itu pasti namanya cinta itu pasti akan datang dan pergi Iya, guys ya. betul. Tetapi ya itulah anak muda ya, tapi sepatutnya tidak sampai terlalu mencintai terlalu dalam. Iya, Ditakutkan betul. nanti pasti akan menjadi sakit hati. Waduh, sakit hati akhirnya bunuh diri seperti Bunuh itu diri, ya. betul, Kalaupun memang di antara sekarang ini kawan-kawan mungkin ya sekarang ini yang sedang nonton video kita sedang merasakan hal yang sama, sakit Ya. hati atau ditinggal kekasih atau apa-apa, melakukan istilahnya niatan untuk bunuh diri. Pesan aku sih mungkin ingat-ingat Allah. Iya, betul. Ya, ingat Allah. Dan yang kedua ingat orang tua, guys. Ingat orang tua. Ingat orang tua, kasihan orang tua kalian apabila kalian melakukan atau berbuat nekat mengambil keputusan seperti itu, ya. Iya. Nah, itu dia. Dan untuk Don Melati sepertinya menarik kalau kita akan reaction next time ya, nggak sekarang. Ya, kita akan nanti jangan coba cari filmnya ya, insya Allah. Oke, next ya, next. ya aja. Gini bunyi serem ini. Bunyinya serem banget ya. UiTM Macang. Macang, UiTM Macang, oke. UiTM Macang Kelantan merupakan cawangan kejap. UiTM ke-9. Berarti ini guys, aku mau tanya ya. Yang tadi aku penasaran juga tertanya-tanya. Berarti UiTM itu lokasinya tidak hanya di Shah Alam Selangor saja. Berarti UiTM di Sabah tadi ada ya, Sabah, Kelantan. Atau gimana guys? Mungkin kawan-kawan boleh menjelaskan di ruang komentar Komentar UiTM ya. itu sebenarnya ada berapa sekolah, ada berapa kampus sebenarnya ya? Boleh berkongsi di ruang komentar ya. Oke, kita lanjut lagi. Dan telah beroperasi sejak tahun 1996. UiTM ini dibina di atas bukit yang berkeluasan lebih 200 hektar. Terdapat banyak kisah seram yang berlaku di sini dan selalunya ia berlaku di kawasan tangga UiTM ini yang diberi gelaran Tangga Batu Cave. Tangga Tangga ini Batu sering Cave. digunakan oleh pelajar untuk naik dari fakulti ke kolej dan ia merupakan tangga yang sangat tinggi dan dikelilingi semak dan pokok-pokok. Tangga ini bersebelahan dengan perpustakaan dan Dewan Besar UiTM Macang. Terdapat kisah benar 10 tahun dahulu daripada YouTuber Ikmal Hanif ketika ibunya bertugas sebagai warden di Kolej Tun Abdul Rahman yang terletak di bahagian bawah kawasan UiTM ini. Kisah dari Ikmal Hanif. Oke. Ketika itu, waktu cuti semester dan keadaan UiTM pastinya sepi kerana semua pelajar telah pulang ke kampung. Ikmal mengambil keputusan untuk berjoging keliling UiTM dan seterusnya berlari menaiki anak tangga Batu Cave tersebut. Apabila tiba di pertengahan tangga, dia duduk sebentar kerana terlalu letih. Tanpa disedari, waktu telah menghampiri maghrib dan azan pun berkumandang. Oh, ini dia puncaknya mungkin. Selepas habis sahaja azan, Ikmal merasakan badannya sangat berat.
Seakan-akan ada benda yang menekan badannya dari bergerak dan dia tidak dapat bangun dari posisi duduknya di tangga itu. Ada yang minta ini. Ada yang minta gendong. Meronta-ronta. Tiba-tiba dia terdengar seperti sayap besar mendarat di belakangnya. Ikmal kuatkan semangat dengan membaca ayat-ayat suci. Dia ingin tahu apakah benda yang berada di belakangnya. Tanpa berlengah, dia terus menoleh dan dia ternampak kain hitam. Aku nampak kain hitam je. Tapi bila fikir logik, takkan atas tangga tu ada tirai hitam pula kan? So bila aku pusing belakang, aku nampak kain hitam. Aku terus tak fikir panjang. Aku sebut Allahu Akbar. Aku pecut turun bawah habis. Malam berikutnya, Ikmal demam. Dia terjaga dari tidur apabila katilnya bergerak-gerak sendiri. Lalu dia membuka mata dan pandangannya tepat di kepala katil berdiri Mak. Palak. Serta bermata merah sedang merenung kepadanya. Palak. Selain itu, terdapat juga penampakan lembaga tidak berwajah yang dikongsikan pada tahun 2010. Menurut pengirim, dikatakan dua wanita tersebut mengambil gambar tanpa apa-apa tujuan lain dan apabila dilihat semula, terdapat gambar seperti kepala seorang wanita. Dikatakan gambar itu diambil di blok A, tandas lelaki di UiTM Machang. Betul. Ada bayang. Wah. Ya. Oke. Kalau tadi kita ambil kesimpulannya Hanif tadi ya. Namanya Hanif ya. Iya. Jadi dia melakukan jogging dari waktu asar ke Iya, maghrib sore ya. sore hari. Nah, ini mungkin pesan yang bisa kita ambil adalah sebaiknya kita harus siap sedia untuk melakukan sholat guys. Iya, Ya. betul. Karena itu waktu-waktunya kalau orang-orang tua zaman dulu ya, biasanya kalau kita waktu kecil dulu, ayo cepat masuk ke rumah, nanti ada setan gitu ya. Kalau kita munculnya setan kan. betul maghrib betul itu. ini nggak tahu deh kalau kawan kan gimana ya. Kalau dulu kecilan kita begitu guys kalau ya. di sini gitu ya, maghrib itu nggak boleh keluar rumah. Betul. Jadi menjelang mau maghrib itu pasti anak-anak disuruh masuk karena di saat jam-jam seperti inilah operasi setan, rondanya setan itu munculnya dimulai ketika sebelum maghrib itu guys ya. Jadi mungkin kesimpulan bisa kita dapat itu ya. Dan untuk yang tadi cewek-cewek dua tadi itu juga cukup mengerikan ya. Ada penampakan di belakang dia. Waduh, seperti membentuk orang pakai hijab gitu ya. Aduh, kedingin ya Cak ya. Oke. Ini terus terang ini kita recordnya pagi guys. Coba tengok kelihatan tak? Jam berapa Miss? 2:15 lah. Jam 2:15 ya pagi. Kita record video ini ya. Untuk kawan-kawan, aduh ya jangan lupa subscribe mangga dari itu ya. Oke, selanjutnya ya. Aduh, pintunya Nombor udah 3. serem ya. UiTM Puncak Alam. UiTM Puncak Alam. Waduh, kalau dari namanya ini Puncak Alam pasti suasana view-nya pasti sangat cantik. Bagus Ya sih, kan? Puncak cantik. Alam. UiTM Puncak Alam adalah salah satu kampus terbaru UiTM Cawangan Selangor yang ditubuhkan pada tahun 2009. Walaupun baru, namun ia tidak terkecuali dari kisah-kisah Bagus loh. seram. Bagus ya sebenarnya. Iya. Kisah pelajar 3 sekawan. 3 sekawan. Oke, apalagi ini? Terdapat kisah dari pelajar 3 sekawan iaitu Nas, Joey dan Teh menetap di asrama UiTM Puncak Alam pada tahun 2017. Kisah seram ini adalah ketika mereka bertiga pulang ke asrama melalui pintu gerbang A pada jam 3 pagi. Nas berasa ini pelik dia. ketika melalui pintu gerbang tersebut. Pak Gad di situ mengatakan bahawa kami berempat tidak sepatutnya melalui jalan itu pada waktu tengah malam. Sedangkan kami hanya bertiga dan jalan di situ mempunyai lampu yang terang menyuluh sepanjang perjalanan. Joe berkata, "Korang perasan tak Gad tadi kata kita berempat?" Nas pun balas, "Dia saja nak sakat je tu, tak payahlah fikir bukan-bukan." Tidak lama kemudian, Teh yang membonceng di belakang berbisik pada Nas, "Nas, kata orang laju sikit, suruh Joe tu stay belakang kita."
Pelik dengan permintaan teh, Nas melajukan motosikal dan apabila pandang cermin sisi, dia nampak seperti sesuatu membonceng motosikal Joe di belakang. Makhluk itu perasan. Lalu makhluk itu melambai-lambai tangan yang berkuku panjang kepadanya. Jantung berdegup kencang. Nas cuba tidak ambil tahu kewujudan makhluk itu, tetapi apabila Joe cuba memintas, jelas di hadapan mata susuk tubuh berkain putih lusuh yang melekat tanah duduk di belakang Joe. Tangannya panjang hingga menyeret jalan. Apabila Nas cuba membaca apa-apa bacaan, tidak kira ayatul kursi ataupun ayat penenang hati, dia memusing kepalanya kepada Nas, menunjukkan mukanya yang hodoh dan mendengus marah. Mukanya putih seperti mayat dan kelihatan seperti ulat bergerak-gerak di mukanya. Oke, jadi kesimpulan dari 3 sahabat tadi, memang dikatakan kalau dimanapun kita tidak boleh ganjil. Tadi kan ganjil kan 3 ya. Katanya gitu ya, boleh 2 pamali. atau 4 orang boleh genap ya. Kalau ganjil itu biasanya pasti akan selalu ada yang menggenapkan. Menggenapkan ya. Siapa yang menggenapkan itu? Biasanya adalah makhluk-makhluk yang tidak kasat mata Iya, betul. ya. Dan tadi siapa Teh ya? Si Teh tadi ya. Si Teh itu dia membonceng si Teh atau siapa tadi namanya ya? Jadi ada salah satu kawannya tadi itu Yang teh kayaknya. yang Teh ya. Si Teh itu dia disuruh lajukan sedikit motornya dikarenakan dia membonceng sesuatu yang tidak kasat mata ya. Jadi abang guard kampusnya tadi itu kan kalian berempat padahal perasaan hanya bertiga ya. Berempat dari mana coba ya kan? Ah itu. So, aduh ya mungkin Ya jangan berkendara, maksudnya jangan berkendara malam-malam, apalagi jumlahnya ganjil ya. Mungkin mitos ini juga berlaku di Indonesia, nggak tahu deh kalau di Malaysia seperti apa ya. Kalau ganjil itu intinya sesuatu hal yang buruk lah ya, ya. buruk ya. Kalau mau explore sendirian nggak boleh. Nggak Maksimal boleh. 2 orang Dua ya. orang. Kalau ada 1 orang ikut jangan boleh ya. Nggak boleh, nggak bisa ya. Jadi harus ngajak orang lagi, akhirnya 4. Akhirnya genap kan jumlahnya Nggak boleh begitu. ganjil. Iya, oke kita lanjut lagi ya. Kurang berapa, Cak? Kurang lama, tenang. Aduh, kok dingin ya hawanya ya. Oke. Nyek lagi. Suaranya. Nomor 2, Nomor 2. UiTM Jengke. Oke aja, jap. Ternyata setelah aku tengok dari tadi UiTM ini ternyata tidak hanya ada 1 kampus aja, ternyata banyak ya jenisnya ya UiTM itu ya. Oke. Ini UiTM Jengka. Terdapat pelbagai kisah seram yang berlaku di UiTM Jengke ini, dan antaranya adalah kisah jelmaan senior mati lemas. Kisah senior mati lemas. Kisahnya bermula apabila terdapat seorang pelajar telah pun balik ke hostel. Apabila di hostel, pelajar tersebut ternampak seorang pelajar lain yang kelihatan seperti senior lama dalam keadaan basah lencur. Dia yang sudah digelar senior pada tahun tersebut terus menegur lelaki yang dalam keadaan basah lencun itu. Namun lelaki itu tidak mengendahkannya dan langsung tidak bercakap apa-apa. Setelah sahaja lelaki tersebut keluar, dia pun bercerita kepada rakan-rakan. Dan ternyata bekas senior yang dia lihat dalam keadaan basah itu sebenarnya sudah pun meninggal dunia akibat mati lemas. Katanya lagi sudah ramai pelajar melihat jelmaannya jalan dalam keadaan basah pada waktu maghrib di kawasan UiTM Jengke. Seterusnya, terdapat kisah seram diceritakan melalui blog Cik Nurul bahawa dia telah mengalami pelbagai gangguan mistik sepanjang tempoh 3 tahun melanjutkan pelajaran di situ. Kisah 2. Waduh. Tandas itu Antara tempatnya kisah itu tandas seramnya itu ya. adalah apabila dia Tempatnya tinggal jin. di bilik berhampiran tandas. Ia sering berlaku apabila hampir peperiksaan akhir kerana dia akan sering berjaga sehingga lewat malam. Menurutnya, setiap pukul 1 hingga 3 pagi akan ada bunyi riuh seperti ramai ingin ke tandas secara serentak dan terdapat bunyi tapak kaki yang kuat. Namun setelah diperiksa, tiada sesiapa pun yang ada. Selain itu, dia juga sering terdengar seperti bunyi orang sedang mengambil air wudu.
dan banyak lagi gangguan-gangguan bunyi di biliknya. Walaupun sering diganggu dengan pelbagai bunyi-bunyi mistik, namun dia tidak pernah ternampak apa-apa kelibat atau penampakan yang seram. Itulah antara kisah seram yang terdapat di UiTM Jengka. Oke, ini UiTM Jengka. Kalau dari dua kisah UiTM Jengka, yang mana yang menurutmu paling seram? Kakak senior yang basah atau yang tadi gangguan di tandas tadi? Kalau yang serem sih kalau menurut aku ya kakak senior itu ya, soalnya penampakan ya. Kalau Penampakan yang langsung itu ya, kan, hanya suara-suara begitu kan ya. Tapi Oh, serem oke. juga sih, tapi lebih serem tuh kalau Yang kakak kita lihat senior itu langsung ya, ya. kakak senior. Jadi dia seperti bekas habis apa ya, tenggelam gitulah ya. Jadi basah semuanya. Basah seluruh Aduh, tubuh. jangan nyanyi cahaya. Serem. Serem. Jangan takut. Satu lagi ini sepertinya. Ya. Udah selesai. Belum, tinggal satu. Oh, Masih satu. Masih satu. Nah, ini dia ya. Openingnya ini, kriek, ini bikin serem memang ya. Udah serem ininya, dilanjut Nombor ditambah 1, ceritain Sam. UiTM Shah Alam. Nah, ini yang sealam ini. Alam. Bangunan UiTM ini telah dibina secara berperingkat sejak tahun 1967 di atas tanah seluas 300 ekar di Shah Alam. UiTM Shah Alam merupakan kampus utama yang menempatkan pejabat Chancellor, pendaftaran dan berperanan sebagai pusat pentadbiran. Oh, pusatnya di sini ya. 5 budak hilang. Terdapat kisah kehilangan 5 budak hilang di UiTM ini disampaikan oleh Hafiz di channel YouTube The Segment. Kisah tersebut berlaku pada Aina dan keluarganya pada sekitar tahun 1992 di Kolej Perindu UiTM Shah Alam. Bapa Aina merupakan pensyarah di UiTM ketika itu dan mereka sekeluarga tinggal di rumah kaki tangan. Pada hari kejadian, keluarga Aina baru balik dari kampung, sementara Aina yang baru berumur 7 tahun ketika itu bersama 2 adiknya serta 2 kawan iaitu jiran Aina. Seperti kebiasaannya, 5, ya. Aina dan 5 rakan-rakan budak. akan bermain-main di sekitar kawasan kegemaran mereka di Kolej Perindu. Kebetulan waktu itu adalah cuti semester dan kawasan asrama akan sepi dari penghuni kerana semua pelajar telah pulang ke kampung. Setelah tiba waktu makan tengah hari, ibu bapa Aina mendapati anak-anaknya tiada di rumah. Keluarga Aina dan jiran mula mencari di setiap bilik dan setiap tingkat Kolej Perindu, namun anak-anak mereka tiada di situ. Sehinggalah bantuan polis dengan unit anjing pengesan tiba bagi mencari kehilangan Aina dan rakan-rakan. Menurut Aina, ketika kejadian, dia dan rakannya hanya bermain di bawah bukit sekitar kolej sahaja. Kemudian beralih tempat bermain ke kawasan padang bola dan kemudian ke stadium. Sepanjang tempoh mereka bermain, tiada langsung berasa lapar atau terasa ingin pulang ke rumah, serta langsung tiada rasa takut. Dari satu tempat ke satu tempat sehingga mereka terjumpa sebuah kolam dan mandi di situ. Seolah-olah mereka dalam pengembaraan ke alam lain. Sedang mereka bermain di kawasan stadium, tiba-tiba adik lelaki Aina menangis. Kemudian berturutan kepada 2 kawan Aina juga menangis bersama. Ini kerana ketika itu mereka terdengar bunyi salakan anjing yang sangat kuat membuatkan mereka ketakutan dan terus muncul perasaan ingin pulang ke rumah. Menurut cerita keluarga mereka, pencarian Aina seluas kawasan UiTM Shah Alam ketika itu Luas ya? menemui jalan buntu. Sehinggalah unit anjing pengesan membawa mereka ke arah stadium. Dan di situlah anjing K9 menyalak sekuat-kuatnya tanpa berhenti ke tiang gol bola sepak di tengah stadium itu. Untuk cari Aina dengan 5 orang ni. So bapa Aina ni bagi barang-barang Aina untuk anjing tu bau, dan anjing tu lead pencarian ke stadium. So dekat stadium, mak dengan ayah Aina cari diorang dekat tempat duduk penonton, cari diorang dekat toilet, memang tak jumpa. Padahal diorang main dekat tengah-tengah stadium ni, kan, dekat tiang gol, kan, diorang main dekat situ, dekat balapan apa semua. Tapi mak dengan ayah dia memang tak nampak, tak jumpa. So anjing tu mula start mencari, dan anjing K9 ni mula menyalak sekuat-kuatnya dekat kawasan tiang gol bola sepak.
menyalak sekuat-kuatnya. Masa time menyalak ni yang adik dia menangis. Apa yang ada dalam memori Aina pada waktu sekarang ni adalah Aina hanya boleh ingat yang bila dia sampai dekat bawah blok rumah tu ada polis tengah tunggu, and polis tu tanya kita orang ni daripada mana dan kenapa rambut semua basah-basah kan. Jadi Aina, Kin, Tika, Ashraf apa semua ni diorang adik-beradik ni semua macam blur, tak tahu nak jawab apa. Polis jumpa Aina dekat bawah blok Berindu ni, diorang jumpa pada pukul 10 malam. So kau bayangkan diorang hilang hampir 12 jam. Untuk mengetahui kisah ini dengan lebih mendalam, boleh ke channel The Segment dengan tekan link di bawah. Okey. Jadi kita pause sekejap ya. Jadi Aina dan kawan-kawannya 5 orang itu tadi ya, Aina dan kawan-kawannya itu ternyata seperti masuk ke alam lain, dimensi lain ya. Betul. Mungkin saya perkirakan pintu gerbangnya itu ada di gawang itu tadi ya. Betul. Nah, di gawang itu tadi 5 orang anak hampir hilang selama 12 jam. Waduh. Ini ya. Cak, udah Cak. Hah? Udah. Masih tinggal sekejap lagi ya. Aduh Cak. Sabar takut, dong. Cak. Ya sama ya. Ada saya, masa masih Ini takut. ya, betul. Misteri College Perindu 4. Oke. Selain itu, terdapat kisah seram diceritakan berlaku di Kolej Perindu 4 di mana pernah sebuah lembaga mengintai dari apa atas ini? pintu tandas. Seterusnya, terdapat juga kejadian sekumpulan pelajar yang naik ke menara Sultan Abdul Aziz Shah sekadar untuk suka-suka pada jam 11 malam. Dan mereka telah diganggu dengan bunyi yang kuat di dalam bangunan itu, dan terdapat juga penampakan Pak Gad mistik di situ. Terdapat banyak lagi kisah seram di UiTM Shah Alam ini, namun itu sahaja yang admin dapat ceritakan. Oke. Jadi memang kesimpulannya dimanapun tempatnya pasti selalu ada makhluk-makhluk tak kasat mata seperti ini ya. Dan kita juga baru tahu ternyata UiTM itu tidak hanya di Shah Alam Selangor, tapi ada beberapa di seluruh bukan di seluruh, tapi ada beberapa juga di negeri yang ada di Malaysia ya. Begitu. So dari cerita pertama sampai terakhir ini yang mana ini yang buat Paling horor ya. horor yang paling seram menurut versinya Miss Lonjong yang mana ini? Kalau menurut aku sih yang itu ya, apa namanya, yang bonceng tadi ya. Oh, yang case budak-budak 3 ganjil tadi ya. Abang guardnya bilangnya ada 4. orang. Nah, perasaan kita tadi hanya 3 orang. Itu yang cukup Aduh. membuat horor Miss Lonjong ya. Betul. Oke. Kalau saya sendiri Cak sih, Lonjong gimana Cak Lonjong? Yang aku mana? semuanya seram sih kalau aku. Paling buat merinding lah. Semuanya membuat aku merinding karena ini berhubungan dengan aku jadi teringat dengan masa college dulu akhirnya kan. Masa college dulu kan memang ada beberapa orang yang bercakap memang di semua tempat kampus ya atau college itu pasti ada penunggunya. Mau di itu perpustakaan, mau itu di mana itu di tandas ya, di kelas maybe ya itu. Tapi ada satu tempat yang sangat-sangat aku minat ketika kalau aku di college. Dimana? Mau tahu? Mau tahu? Di mana itu? Di kantin atau kafetaria. Bisa ngopi, kita bisa makan-makan di situ. Itu terus paling tempat ramai. ramai juga, itu tempat yang paling seronok. Betul. Oke, sepertinya cukup sudah ya untuk video kita kali ini karena sudah cukup lumayan panjang ini durasinya sampai kumis aku miring-miring ini. Ya. Dan terima kasih untuk kawan-kawan yang sudah menemani menonton video malam Jumat session horor ini ya dari awal sampai akhir. Dan kita juga minta maaf ya bila ada kesilapan kata-kata maupun sikap kita dari awal sampai akhir video. Betul sekali. Dan akhirnya sebelum kita pamit ya, seperti biasanya jika ada video menarik yang mungkin boleh kami reaction di next video selanjutnya, orang boleh follow sosial media kita. Nah ini ya. Dan akhirnya saya Cak Lonjong. Saya Miss Lonjong. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. I love you Malaysia. I love you Indonesia. Bye bye Re.